na kuminsamentu di mundu. Dios krea shelu i Tera, Tera tabata sin forma i bashí, skuridat tabata riba profundidad. Ma è Spiritu di Dios, tabata bula, riba e awanan. Esaki, tae komienso di loke nossa. E punto di salida di e gran plan di Dios. Y Dios avisa. Lagatin luz. Y tabatin luz. Dios miracu e luz tabata bon, y ella separa e luz for di skuridat. Riba e di dos dia. Dios crea e shelunan. Ella separa e awanan bow di shelunan for di, e nubianan riba shelu. Y asina un espacio, a wordu crea, entre Tera y shelu. Un lugar caminda e shelu, y nubianan lota. Riba, e di 3 dia. Dios avisa. Laga e agua di shelu corre vaina un solo lugar. Patera secu por aparecer. Laga e awanan bow di shelu corebaina un lugar. Patera secu por aparecer. Y asina a sosode. Y Dios avisa. Laga Tera bira verde. Laga Tera verde. Matanan kutaduna simia y palunan kutaduna fruta. Y Tera a produci verdura, hierba, mata y palu. Cada un kusume simia. Dios miracu e tabata bon. Riba e di 4 dia. Dios crea solo luna y streanan. Solo pa gobernadija. Luna pa goberna noci streanan. Paduna luz na Tera. Dios mira que tabata bon. Riba e di 5 dia. Dios avisa. Laga e agua llena cu cosnan bibu. Laga e awanan llena cu criatura nan bibu. Y laga piranhanan bula riba Tera. Y asina e la crea e criatura nan grandi di la man. E pisca y e piranhanan. Dios bendicionanan y abisanan. Sea fructífero y multiplicar. Riba e di 6 dia. Dios crea e bestianan di Tera. E bacanan. Bestianan cutalastra. Y bestianan di mondi. Y después ella crea gente en su imagen. Ella crea nan hombre y mujer. Y a instruinan pa cuida e Tera. Dios mira tu loke e la traja. Y tabata masha bon mes. Riba e di 7 dia. Dios sosega di tur su trabou. Ella bendiciona e dia aquí y hasi e santu. Pa sobra riba e dia aquí. Ella sosega di su obra di creacion. Asina Dios completa shelu y Tera. Y tur loke den nan. Y asina den 6 dia Dios crea shelu, Tera. Y la man y tur loke den nan. Ella duna nos un mundo bonita pa disfrutar di J cuida. Láganos nunca lubida con maravilloso su creación ta. Esaki matra pavosnan. Cuide cu amor.